kuv yuav coj saib hluas nkauj Hmoob Nyab Laj nyob rau Sapa. Lub sij hawm peb sawv daws mus saib tau. Peb xav nrog nej xav tias, xav nug koj lub npe, koj lub npe hu li cas? Npe tiag tiag mas, npe hu li cas? Hluas nkauj los? Hluas nkauj. Koj twb tsawg xyoo lawm? Tej no, koj twb tsawg xyoo lawm? Koj lub npe hu li cas? Peb mas, koj lub npe hu li cas? Xav nug koj npe thiab nrog koj cov pem puas tau? Maiv, koj twb tsawg xyoo lawm? Xeem dab tsi ne yom? Xeem dab tsi? Nyob rau qhov twg? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Puas tseem kawm ntawv os? Kawm ntawv los pes tsawg na? Kawm lab yim lawm. Muaj tus hlub tsis tau yom? Muaj los. Tus hlub puas tuaj thiab? Tsis tuaj los, tuaj ib leeg xwb. Koj yog xeem dab tsi? Txaj txaj muag yom, txaj txaj muag ces lawv saib mej lawv luag luag mej no. Koj yog xeem dab tsi? Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Muaj tus hlub tsis tau? Bây giờ em cùng anh là xin lỗi mẹ. Txaj txaj muag mas. Tuaj teb. Nej npe li cas no? Nug mej npe ne. Cas txaj muag li hluas nkauj Hmoob Xa Pas. Puas tau? Koj lub npe hu li cas? Npe zoo. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 14, 15. 15, koj puas tseem kawm ntawv lawm? Puas mus kawm ntxiv os? Muaj tus hlub tsis tau? Tsis tau los? Ua tsaug na. Nyob zoo nej, nyob zoo. Xav nrog nej cav pem thiab nug nej lub npe puas tau? Koj lub npe hu cas? Koj lub npe hu cas? Tsawg xyoo lawm? 15 xyoo lawm. Koj yog xeem dab tsi? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Tsis cas os, peb ua video si xwb os. Tsis tas os. Ib leeg hu. Muaj tus hlub tsis tau? Muaj, tus hlub puas tuaj? Nyob zoo, xav nrog nej cav pem puas tau? Koj na. Koj pes tsawg xyoo lawm? Cas tsis teb li hluas nkauj yom. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kawm. Es muaj tus hlub tsis tau? Muaj tus hlub puas tuaj? Tuaj los. À, cho hỏi anh tên là gì ạ? Hậu. À, bao nhiêu tuổi rồi ạ? Em á, em năm nay 17 tuổi. 17 tuổi á? Dân tộc gì ấy? Em dân tộc gì? Em dân tộc Mông. Dân tộc Mông. Thế á? Cav lus Hmoob à? Có paub lus Hmoob? Anh quay video gì? Alo. Không, anh quay video chơi thôi. À. Em dân tộc Mông thật. Chào anh nha. Tên là gì ạ? Bọn em bảo là bọn em đều là dân tộc Mông anh ạ. Thế á? Thế nói tiếng Mông đi. Em chỉ biết mỗi câu nhạc Thái thôi. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. À, bảo anh quê ở đâu ạ? Dạ? Quê đâu? Em ở Bát Xát ạ. Bát Xát à? Bát Xát thì không phải là người Mông rồi. Có. Người Dao. Không biết em dân tộc gì. Bát Xát là người Dao, người Dao đỏ thôi đúng không? Người Dao đỏ. Ít khi có người Mông lắm. Đến đây tìm người yêu. À, anh có người yêu chưa? Chưa, em đến đây tìm người yêu dân tộc Mông. Thế à? Tìm đây này. Ê, em muốn tìm một Thế à, người Mông đây. Ba anh đây. À, à. Ok. Hả? À, cho anh xin trước chứ. À, của em là gì? Của em là Trần Thị Vân. Trần Thị Vân. Ok. À, chào em nhá. Mọi người đây. À, anh tên là gì ạ? Chào tất cả hết, tất cả mọi người mà. Bọn em đều cùng một tên ạ. Thế á? Cùng một tên hết á? Mai Anh hết ạ. Giời ơi. Em tên là Yêu nhá. Yêu em là em Yêu. Em Yêu. Em Yêu. Em Yêu đi. Em Yêu. Nyob zoo na, ntawm no yog lub npawg hauv Sapa, lub pas dej nyob rau Sapa ntawm no, lub sij hawm peb yuav mus tham hluas nkauj Sapa. Ua li cas? Koj pw xyoo lawm? 2K3. Koj puas sim kawm ntawv? Tsis quay. Tsis quay. Koj muaj tus hlub tsis tau? Tsis tau los. Hnub tuaj sib puas lom zem? Tsis lom zem. Tsis lom zem. Ua cas tsis lom zem? Ib hnub hnub tuaj tuaj li los yog hnub twg mam tuaj xwb? Mej tsev nyob twg ne? Tom hab yog tom twg? Lub npe hu cas? Koj lub npe hu cas? Paj los? Koj pw xyoo lawm? 17 xyoo. Koj muaj tus hlub tsis tau? Koj puas tsis kawm ntawv? Es koj yog xeem dab tsi? Xeem Vaj. Tsis yog tag phỏng vấn mà quay video. Muaj neeg noog peb ne, peb tsis paub qha ne. Xav nrog nej thaij daim duab puas tau? Xin chụp ảnh thôi, mười tấm ảnh nhưng mà. Koj muaj 20 xyoo los? 19 xyoo los. Es puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm. Muaj tus hlub tsis tau? Muaj los. Tus hlub mas yog qhov twg? Puas kam nrog peb thaij daim duab mas? Peb ua video xwb tus hlub pum txhob chim na yom.